Mir begréissen de Prinzip vun dësem Gesetz, géingen en also gär matstëmmen. Mir hunn awer zwou grouss Froen, déi eis dann derzou féieren, eis ze enthalen. Déi éischt ass, datt mer trotz all deenen Assurancen, déi mer kritt hunn, net sécher sinn, datt wierklech souwuel d'Zuel vun den Informatiounen, déi an deen Dossier kommen, néideg ass. A mir sinn och net iwwerzeegt, datt de Schutz vun den Donnéeën an all Ëmstänn séchergestallt ass. An déi zweet Iwwerleeung oder déi zweet grouss Fro, déi eis awer zweifele léisst, dat ass dat, wat d'Madame Lorsché och elo gesot huet, nämlech d'Implikatioune vun de Behandlungen am Ausland. Och dat ass an eisen Aen nach net genuch gekläert. Mir wäerten also dëst Gesetz begleeden, interesséiert begleeden. Mir géingen et och begréissen, wa mer kënnten eng Evaluatioun no enger gewësser Zäit maachen. Awer zum ablécklechen Zäitpunkt wäerte mer eis enthalen.